Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Воткинскын выль поликлиника лэсьтозы. Федерал центрысь 560 миллион манет висъяськоз. Али эмъяськонни 115 аръем юртын интыяське. Яслиосты ясли-сад инлыке выжтон сярысь куронэн потӥзы ёросъёс. Малы таӵе кулэлык кылдэмын, Лена Слесарева вералоз. Ижкарысь пыӵал тӥрлык лэсьтон заводлэн валтӥсь корпусаз чаклан-эскерон ужъёс кутскозы. Йылпумъянъёсыз вералозы, луоз-а выльдыны вашкала юртэз. Туннэ но тулыслэн нырысетӥ толэзяз ужаны кутско кӧня ке выль куронъёс но нормаос. Озьы нырысетӥ южтолэзьысен эшшо но чурытатэмын тылпулэсь утиськон куронъёс. Трос этажъем юртъёсын но нимаз коркаосын одно ик тылпу сярысь верась извещательёс луыны кулэ. Каждый коркан луыны кулэ извещатель, а нырысетӥ мартысен кутэмын пуктэт уже требование, кудаз каждый коркан, многоквартирный коркаосын, кудъёсыз выль пукто нырысетӥ мартысен, луыны кулэ извещательёс. Извещатель ӧвӧл ке, со луоз нарушение гражданинлэн, как кудӥз собственник со квартиралэсь. И многоквартирный тани коркаосын со луоз ТСЖ-лэн, и соослы штраф сётыны быгатозы. Мукет воштӥськонъёс сярысь ке, озьы сизьыметӥ южтолэзьысен мерлыко транспортысь билеттэк быдэ вуымтэ муртэ васькытыны уз яра ни. Нош сад-бакча возисьёслэн луонлыксы кылёз на ваньбурзылы ужкагазъёсты капчиятэм амалэн лэсьтыны. Дачной амнистия шуиськись амал эшшо вить арлы кельтэмын. Капчиен шокчыны быгатозы водительёс но. Техосмотр ортчон реформаез ӝыны арлы выжтӥзы. Со табере сӥзьыл, нырысетӥ коньывуонысен кужмоятэм куронъёсъя ужаны кутскоз. Воткинскын выль поликлиника лэсьтозы. Выль юртэз татын туж кема возьмало ни. Али эмъяськонни 115 аръем юртын интыяське. Со кык купечъёсын куанер улӥсьёслы шуыса лэсьтэмын вал. Берлозэ рос-прос выльдон ужъёс 1972-тӥ арын ортчемын. Соку ик татчы поликлиникаез выжтӥзы. Ӵектосъя эмъяськонни 440 адямилы чакламын. Но татын нуналлы быдэ сюрслэсь ятыр мурт юрттэт басьтэ. Эмчиослы но ужаны луонлыкъёс валамон умоесь ӧвӧл ни, висъетъёс пичиесь, ужан тӥрлык выльдэмез кулэ каре. Выль поликлиникалы ӵектос кык ар талэсь азьло дасяны кутскизы. Та вакытлы со дась, шедьтэмын коньдон но. Выль поликлиника «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя лэсьтӥськоз. Начало строительства этого объекта запланировано на апрель текущего года и сроком завершения в октябре следующего. Ориентировочная стоимость строительства объекта составит 560 миллионов. Нош вужзэ юртэз одно ик утёзы, со элькун инлыко кылёсбур объектъёс пӧлы пыртэмын. Ижкарын автобусэн герӟаськем сюрес учырын вӧсь луэмъёслэн лыдзы дасозь йылӥз. Таӵе лыдпусъёсты сётэ элькун ГИБДД. Сюрес учыр луиз кӧснуналэ ӵукна. Автобус Буммашевской но Удмуртской сюрес вожын юбое мырӟиськиз. Со вакыт транспортын 30 пала адямиос вал. Эмъюрттэт кулэ луиз 10-эзлы. Соос пӧлысь одӥгзэ эмъюртэ вуттӥзы. Та вакыт прокуратураен но следствиосъя комитетэн эскерон ужъёс нуисько. Нош Можгаын кар транспортын мынон-ветлонлы дунъёс матысь дыре уз ӝутӥське. Али отын билет дун 25 манет сылэ. Туннэысен со 30 манетозь ӝутскыны кулэ вал. Дунъёсты возён пумысен огкылэ вуизы кар администрация но ИПОПАТ, но транспорт компаниын валэктӥзы: 25 манетъем билетэн но автобусъёсты тупатон радлыклы уксё тыро-пудо ӧз тырмылы. Уго пассажиръёс туж ӧжыт. Карын улӥсьёс быръё маршруткаосты, но соос сюрес вылэ катъёсты тӥяса нелегально пото. Кар администрациын пусйизы: соослэсь ужзэс уретон вылысь полициен ӵош рейдъёс ортчытэмын луозы. Яслиосты ясли-сад инлыке выжтон сярысь куронэн потӥзы ёросъёс дышетонъя элькун министерствое но Кун Кенеше. Малы таӵе кулэлык кылдэмын, Лена Слесарева вералоз. Якшур-Бӧдьяысь ясли. Татын али ньыль группа инты, кыкез гинэ усьтэмын. Таӵе югдур кык ужпумъёсын сэрен кылдэмын. Нырысетӥез — вордӥськем нылпиослэн лыдзы. Кык толэзь куспын ёросын 20 пала гинэ нуныос анай-атайёссэс шумпоттӥзы. К сожалению, большому сожалению, демографическая ситуация у нас отрицательная. На сегодняшний день мы набираем третью группу всего лишь, то есть посписочный состав будет сформирован у нас на 50 человек. Но вместе с тем у нас ежемесячно по 5-7 детей у нас поступает в этот детский сад. И на конец учебного года полная укомплектованность у нас прогнозируется. Кыкетӥез юан ачиз ясли бордын. Уго куинь арес тырмем бӧрсьы нылпиосты мукет юртэ выжтоно луэ. У нас такая хорошая среда, что родителям хочется сюда прийти. Но когда они узнают, что детский сад до 3 лет, и многие, конечно же, опасаются и уже как бы своего места ждут в другом детском саду. Умойгес луысал, тӥни али милям пиналъёсмы 3 ар тырмиз, и ми соосты только будэтӥм кадь, соос кошкозы. Сыӵе жалесь, туж ик жаль пото. Садикмы милям сказка нимаське, сказкаын кадь улӥськомы, чисто всё выль, материально-техническая базамы полностью, ну, всё вань, чисто всё вань, туж умой, ужа гинэ. Яслиосты ясли-сад инлыке выжтон сярысь куронэн ваньмыз сямен ёросъёс вазисько, верало Якшур-Бӧдья ёрос администрациын. Сое возьматӥз Кун Кенешын ортчем кенешон но. Но яслиос йӧскалык ӵектосъя пуктэмын бере, воштонъёс но кутэмын луыны кулэ федерал центрын. Сыӵе дэмланэн потыны турттӥськом Россия Федерацие, мед лэзьысалзы со яслиосты, кудъёсыз туннэ уже пуктэмын ини, лэсьтыны соослэсь нылпи сад, ясли-сад шуыса, о ведь, чтобы пиналъёс, кудъёсыз отчы лыкто, мед азинскыны быгатысалзы шуыса. Валамон, яслиос пумысен воштӥськонъёс кутэмын луизы ке, воштӥськонъёс луозы юртъёсын но. Уго али соос чылкак пичи нылпиослы чакламын. Якшур-Бӧдьяын нырысь валысь сметазы но поттэмын ни. Яслиез бадӟымгес пиналъёслы но тупамон карыны 300 сюрс манет кулэ луоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунысьтымы школаосын туэ 39 «Точка роста» центръёс кылдозы. Вавож школаын тодон-валан сётон огъетэз кылем арын усьтӥзы, нош али грантъёслы луыса соосты выль котыр тӥрлыкъёсын узырмыто. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Сейчас мы находимся в «Точке роста». Вот есть такой элемент — музыкальная гостиная. Синтезаторъёсын радъям висъет — Вавож школаысь «Точка роста» центрлэн ог люкетэз. Татын али фольклор кружоке ветлӥсь нылпиос тодон-валан люкало. Нош вуоно арын нылпиос вокально-инструментальной ансамбль кылдытозы. Со сяна, Вавож школаын будон интыязы грантъёслы луыса басьтӥзы дуно тӥрлык: микрофонъёс, ноутбук, камераос, видеоредактор. Пиналъёс табере мылокыдо журналистика, блогерство ӧръёсын но асьсэды утчало. Та центрмы милям усьтӥськиз сентябре. Со вакытысь милям копак мукетсен табере луизы урокъёс. Пиналъёс татын шудо, кырӟало, проектъёс гожто. Пӧртэм оборудованиез али дышетӥсьёс ужазы куто урокъёсын информатикаен но, математикаен но, музыка но татын ик ортче. Асьме пиналъёслы та туж бадӟым шумпотон. «Образование» йӧскалык ӵектос улсын мийым шаерамы 40-лэсь трос таӵе «Точка роста» центръёсты усьтӥзы. Ваньмыз соос гуртъёсысь но черкогуртъёсысь школаосын интыяськемын. Уж гурт пиналъёс доры туала цифровой амалъёсты но IT-технологиосты вуттон вылысь кылдӥз. Азинтӥськоз со азьланяз но. Туэ шаерамы эшшо 39 «Точка роста» усьтозы. Пӧлысьтызы одӥгез Вавож ёросысь Кион гуртын луоз. Школазы отын ӧвӧл на, сое али куашкан калэ вуэм вуж юртсы интые пукто. Нылпиос нош огдырлы радъям интыын дышетско. Мы сейчас находимся на объекте, который практически стопроцентно завершён, за исключением монтажа оборудования, как кухонного, так и школьного оборудования, школьной мебели. А так готовность по строительно-монтажным работам практически 100%. Школа построена за счёт средств подрядчика, и мы ждём поступления средств из Резервного фонда правительства Российской Федерации. Выль школа 160 нылпиослы чакламын. Усьтыны сое 1-тӥ куарусёнэ чаклало ини. Кион гуртысь сяна, татын эшшо кык бускель гуртъёсысь нылпиос дышетскозы. Анастасия Пушкина, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ижкарысь пыӵал лэсьтон заводлэн валтӥсь корпусаз чаклан-эскерон ужъёс кутскозы. Уксё висъяськоз элькун бюджетысь. Пыӵал лэсьтон заводлэн валтӥсь корпусэз али со 21 сюрс квадрат метр куштӥськем инты. Сое адӟем карон понна кӧня ке ар кулэ луоз. Кылдытэм ӵектосын одӥг липет улын галерея, музей, инновациосъя центр интыяськоз. Но нырысь ик экспертъёс вераны кулэ, луоз-а та юртэз выльдыны. Соин чаклан-эскерон ужъёсы элькун бюджетысь 29 миллион манет висъямын луоз. Чтобы в этом году мы его прошли, а дальше уже, если будет положительный для нас результат, то будем переходить к подготовке проектно-сметной документации. Предварительные договорённости с министром культуры Российской Федерации Любимовой у нас есть. Она понимает, что это ключевой, в настоящий момент ключевой объект и проект для Удмуртии, и я надеюсь, что нас поддержит. Она расскажет. Но юртэз выльдыны кутскытозь ӧжытсэ кык но ӝыны ар пала ортчоз на, пусъё экспертъёс. Соин али ужъёс нуиськозы юртэз куашканлэсь утён понна. Ува ёросысь кибашлыослэн ужъёсынызы тодматскозы Татарстанын. Отысь Набережные Челны карын южтолэзьлэн шораз калык куспо возьматон усьтӥськоз. Таӵе ужрадэ пыриськоз Узей-Тукляысь кибашлыослэн юртсы понна бадӟым вормон. Туннэ элькунысь киужъёсъя центръёс азьын лэчыт ужпум сылэ: лэсьтэм ваньбурзэс вузпоре поттон. Со улэ уж. Малы ке шуоно, та быдӟа бадӟым милесьтым гинэ адӟытонэн милям серло потаммы ӧвӧл, тазьы уз карыны, кыӵе ке фестивальёсы пыриськыны ми потаськом, ӵем Татарстанын, пӧртэм элькунъёсы, пӧртэм областьёсы, регионъёсы, но татын ведь со быдэс милемлы сӥзем адӟытон. Одӥг ар вис карем бӧрсьы Пичи Пурга ёросын тужгес чебер нылэз быръёзы. Чебериналэн нимыз 26-тӥ южтолэзе тодмо луоз. Нош али ужрадлы дасяськонъёс мытэмын ни. Таяз радэ учкисьёсыз но, конкурсэ пыриськисьёсыз но выльдӥськонъёс возьмало. Котькуд аре ми малпаськом, мар ке но выльзэ пыртӥськом, возьмамтэ сюрпризъёс. Тани туэ Чеберина понна ми зрительный залмес пичияк реконструкция кариськом. Таӵеез ноку ӧй вал на. Ми малпаськом зрительный залысь пуконъёсты куинь рядзэ басьтыса, отчы лэсьтыны подиум. Соин ик Чеберинаосмы милям ветлозы зрительёс пӧлтӥ. Нош «Эктом али» телепроектмы улсын ялэм челлендж быдэс шаермес огазея ни. Пыриськемзы сярысь ялӥзы ни, эктэмзэс возьматӥзы Шаркан, Глазов, Сюмси ёросъёс. Туннэ соос борды итӥськиз Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча школа но. Мон интернетысь адӟи вал ини, сыӵе проект кылдытӥллям шуыса, малпасько, ми асьмелэсь но быгатэммес возьматоно вал, ми, малы ке шуоно, пиналъёсын переменаосы дышетыны кутскылӥськом удмурт движениосты, собере тани бадӟымгес луыса, соос уже рос-прос эктыны но быгато ни. Бобья-Уча школаысь нылпиос «Шаерчиос» кружок улсын удмурт тапыртонъёсын тодматско. Туннэ пиналъёс тямысэн эктонэз возьмато, соос «Чебеляй» студилэсь адӟем каризы. «Эктом али» челленджe вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Со понна удмурт эктонэз видеое гожтоно, «Эктом али» хэштег пуктыса, сое вотэс бамe интыяно. Озьы ик вӧзаз пусъёно эшъёстэ челленджe пыриськыны ӧтьыса. Тужгес но устоосыз эктонъёс «Эктом али» выль проектмылэн йылпумъян программаяз шедёзы. Кутскем тулыслэн нырысетӥ арняез шуныт, тӧло но лымыё луоз. Таӵе чакланъёссэс верало синоптикъёс. Шаерамы Атлантикаысь циклонлэн шуныт люкетэз кузёяське, соин ик арня шорысен термометръёс ноль котырын возьматозы. Нош уйёсэ азьвыл сямен ик кезьыт возиськоз, 15-20 градус котырын. Чапак таӵе бадӟым вислы луыса, водительёслы но пешеходъёслы сак луоно. Сюресъёс вылын йӧвалег луыны быгатоз, шугъяськонъёс кылдылоз лымы но. Синоптикъёслэн чакламзыя, шаерамы пуксёнысен удмурт арняозь лымыялоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.